Фи пщэдджыжь фӏыуэ вжыдоӏэ псоми ди адыгэ лъэпкъ. Фыкъыдогъэблагъэ. Ди таурыхъ цӏыкӏухэм къыпыдощэ нобэ Жылау Нурбий итхыжа Чэнджэщ жыхуиӏэм дыкъыфхуеджэнущ. Щакӏуэ щӏалэм и пӏэкӏэ къеджэр Ислъамщ, Алим авторым и пӏэкӏэ къоджэ, сэ Уэгунэбзум и пӏэкӏэ сыкъеджэнущ. Щӏыдодзэ. Щакӏуэр мэзым къикӏыжырт. Зыри къищэкӏуатэкъыми, и щхьэр къыфӏэхуат. Къыздэкӏуэжым уэгунэбзу цӏыкӏу къиубыдащ. Сыутӏыпщыж, сыбутӏыпщыжмэ, игъащӏэкӏэ къыпщхьэпэн чэнджэщ уэстынщ. Щакӏуэр арэзы хъуащ. Япэ чэнджэщыр мыращ, блэкӏам ущӏэмыфыгъуэж. Хъунщ. Етӏуанэри къызжеӏэ-тӏэ. Ар щыбжесӏэнур сыбутӏыпщыжмэщ. Кӏуэ, бзу цӏыкӏу, кӏуэ. Жыгым пытӏысхьэжауэ уэгунэбзур къопсалъэ. Етӏуанэ чэнджэщыр мыращ, пцӏыр уи фӏэщ умыщӏ. Хъунщ, бзу цӏыкӏу, хъун. А ещанэр-щэ? Ещанэри къызжеӏэ. Ещанэм зэкӏэ ухуэмыпӏащӏэ. Уэ делэм пщӏэу пӏэрэ укъызэрызгъэпцӏар? Си хулъэм джэдыкӏэ хуэдиз хъууэ дыщэ кӏанэ илъщ. Ар уиӏамэ, игъащӏэкӏэ пхурикъунт. О, бетэмал, щхьэ мыгъуэ узутӏыпщыжати, уэлэхьи укъысхурикъуам. Дыщэм сыхэкӏыжащ а нобэ. Е, ещанэр кхъыӏэ къызжеӏэ. Хьэуэ, абы ухуейкъым уэ. Тӏу бжесӏати, асыхьэту пщыгъупщэжащ. Блэкӏам ущӏэмыфыгъуж бжесӏати, сызэрыбутӏыпщам ухущӏегъуэжащ. Пцӏыр уи фӏэщ умыщӏ бжесӏати, абыи уедэӏуакъым. Сэ езыр джэдыкӏэ хуэдиз сыхъуращ, си хулъэм джэдыкӏэ хуэдиз хъу дыщэ кӏанэ ихуэн сытми. Нэгъуэщӏ чэнджэщ уэ пхуэфащэкъым. Ар жиӏэри уэгунэбзур лъэтэжащ. Щакӏуэри и щхьэр фӏэлэлу къуажэм дыхьэжащ.